Багъалы жамауат, Аллаху Субханаху Таалагъа аллында кесини къуллары эм бек сыйлары, намыслары кётюрген, ол Аллаху Субханаху Таалагъа зикир этген, эсгергенди. Аллаху Таалагъа зикир этген, Аллаху Тааланы эсгерген, ол аны къулуну хар кюнлюк жумушларындан бириди. Ол анга уллу сый да, намыс да, сый да, намыс дады, алай ол кёзден къарап турургъа керекмейди. Ол аны борчларынданды. Аллаху Субханаху Таалагъа зикир этген, Аллаху Тааланы эсгерген, сёзю бла да, жюреги бла да, чархы бла да, ол бизни, Аллаху Тааланы къулларыны, эм биринчи, эм баш борчларыбыздан бири олду. Жаратылыннганыбызны баш жумушу да олду. Аллаху Таалагъа зикир этеме, Аллаху Тааланы эсгереме деген бла кесибизге бир уллу сый-даража берирге кюреширге керек тюйюлбюз. Нек дегенде, зикир этмей эсенг, сен бусурман тюйюлсе. Аллаху Таалагъа чархынг бла да, сёзюнг бла да, жюрегинг бла да зикир этмей эсенг, сен бусурман болур амалынг жокъду. Аллаху Субханаху Таала сыйлы китабында айтады: «فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون». Аллаху Субханаху Таала сыйлы аятында айтады: «Эсгеригиз мени, эсгерирме сизни, шукур этигиз манга, гяуур болмагъыз», — дейди. Аллаху Субханаху Таалагъа зикир этген ол бизни баш борчубуз эсе, ибадатыбызны магъанасы барысы да Аллаху Таалагъа зикир эсе, намаз да, ораза да, зекят берген да, хаджгъа баргъан да, харамдан кесибизни тыйгъан да, халалны этген да, ол барысы да зикирди. Аллаху Субханаху Таала: «Эсгеригиз мени, зикир этигиз манга, мен сизни эсгерирме», — дейди. Аллаху Субханаху Таалагъа зикир этген, ол бизни солугъаныбыз кибикди, суубуз кибикди, ашыбыз кибикди. Ансыз биз, адам жашау къалай жашаяллыкъ тюйюл эсе да, бусурман бусурман болур амалы жокъду. Алай Аллаху Субханаху Таала бизге аны ючюн дагъыда саугъа береди. «Эсгеригиз мени, мен сизни эсгерирме», — дейди. Аллаху Субханаху Таала бизни эсгерирча, бир тамычыдан жаратылыннган, не сыйы, не намысы болмагъан, не кючю, къарыуу, къудрети болмагъан жарлы адамны, жарлы къулну Аллаху Субханаху Таала: «Мен да сизни эсгерирме», — дейди. Эсгерген заманда не халда эсгерикди? Аллаху Субханаху Таала хадис къудсийинде айтады. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, Аллаху Субханаху Таала айтады, дейди: «Мени къулум мени юсюмден не сагъыш эте эсе да, мени ол халде табар», — дейди. «Мени эсгерген заманында, манга зикир этген заманында мени биргесине табар», — дейди. «Кеси кесинде эсгерсе, кесимде эсгерирме», — дейди. «Жамауатны къатында, аллында эсгерсе, андан эсе ахшы жамауатны аллында эсгерирме», — дейди. Биз Аллаху Субханаху Тааланы кесибизде эсгерсек, ичимден, сагъышымда Аллаху Субханаху Таалагъа зикир этеме. Бу харамды, муну этмейим. Бу борчумду, муну толтурайым. Аллаху Тааланы борчу буду, буйругъу буду, ол буйрукъну толтурайым деп Аллаху Таалагъа зикир этеме. Неда сёз бла тахлил этеме, тасбих этеме, такбир этеме, тахмид этеме. Аллаху Тааланы эсгерген этеме, зикир этеме. Кеси кесимде. Аллаху Субханаху Таала кесимде эсгерирме, дейди. Жамауатны аллында ким эсгерсе да, Аллахха ким махтау салса да, Аллахха ким чакъырыу этсе да, Аллахны бергенин ким сагъынса да, адамла къатында эте эсе, кесинг кибик адамланы къатында эте эсе, андан эсе ахшы жамауатны аллында эсгерирме, дейди, мёлейиклени аллында эсгерирме, дейди. Эсгерген заманда Аллаху Субханаху Таала атынг бла, тукъумунг бла сени энчи эсгереди. Аллаху Субханаху Тааля андан ары айтады: «Ким манга бир къарыш жууукълашса да, — дейди, — бир къарыш жууукълашса да, мен анга къол тенгли жууукълашырма», — дейди. «Ким манга къол тенгли жууукълашса да, мен анга къучакъ тенгли жууукълашырма», — дейди. «Ким мени аллыма атлап келсе да, мен аны аллына женгил чабып барырма», — дейди. Аллаху Субханаху Тааля бизни хар заманда да бир гитче этгенибизге уллу къайтарады. Бир сууаплыкъчыкъ этесе да, 10 жазады. Бир затчыкъгъа къатлап-къатлап береди. Аллаху Субханаху Тааля Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтады: «Ким мени атым эсгерилип, манга салауат салса да, — дейди, саллаллаху алейхи ва саллам, — Аллаху Субханаху Тааля анга 10 салауат салыр», — дейди. Сен жангыз бир этесе, адам болуп файгъамбаргъа салауат саласа, Аллаху Субханаху Тааля жети кёкню башындан санга, жарлы къулгъа, 10 кере салауат салыр, дейди. Этгенинги къатлап береди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «لا يقعدن قوم يذكرون الله عز وجل إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله فيمن عنده». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Къайсы къауум жыйылып Аллаху Тааланы эсгерсе да, — дейди». Биз бу сагъатда Аллаху Субханаху Таалягъа зикир этерге жыйылгъанбыз. Аллаху Тааланы эсгерирге, анга махтау салыргъа, файгъамбарына салауат салыргъа, аны аятларын окъургъа, аны динин эсгерирге, ортабызда зикир этерге жыйылгъанбыз. Къайсы къауумну Аллаху Субханаху Тааланы эсгеребиз деп жыйылсала да, дейди, мёлейикле аланы къанатлары бла тёгереклерин алырла, дейди. Алагъа Аллаху Тааладан рахматлыкъ эм тынчлыкъ, рахатлыкъ тюшер, дейди. Аллаху Таала кесиндегилени аллында аланы эсгерир, дейди. Биз Аллаху Субханаху Тааланы былайда эсгере тура эсек, кесибиз кибик гюнахлары болгъан, кемчиликлери болгъан, терсликлери болгъан къулланы аллында Аллаху Субханаху Таала терсликлери, гюнахлыкълары болмагъан таза мёлейиклени аллында эсгереди. Жибрилни аллында, Микаилни аллында, Исрафилни аллында, башха мёлейиклени аллында. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «إن لله تعالى ملائكة يطوفون في طرق يلتمسون أهل الذكر، فإذا وجدوا قوما يذكرون الله عز وجل تنادوا هلموا إلى حاجاتكم فيحفون بأجنحتهم إلى السماء». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: Аллаху Субханаху Тааланы жоллада айланнган мёлейиклери барды, дейди. Аллаху Таалагъа зикир этгенлени излейдиле, дейди. Сора тапханларындан сора айталла: «Келигиз, келигиз, жумушугъузгъа, излегенигизге келигиз», — деп, къанатлары бла тёгереклерин алып, кёкге дери жетдирелле, дейди. Хадисни ахырында айтады: сора Аллаху Субханаху Таала мёлейиклерине шагъат этдиред, дейди. «Шагъат этигиз, мен аланы кечгенме», — деп айтыр, дейди. Сора мёлейикледен бир мёлейик айтыр, дейди: «Аланы ичлеринде аладан болмагъан барды», — деп айтыр, дейди. Барысы да зикир этерге жыйылгъандыла. Аллаху Тааланы эсгерирге жыйылгъандыла. Алай биреулен жумушу бла келип, къатышып къалгъанды. Аллахны эсгерирге деп келмеген эди. Алай тюшюп къалгъанды, аладан болмагъан биреулен барды деп айтыр, дейди. Аллаху Субханаху Таала айтыр: «Ала аллай жыйындыла, алагъа къатышхан насыпсыз болмаз», — деп айтыр, дейди. Алайлайын келип олтуруп къалгъан эсе да, аллай жерде олтургъан насыпсыз болмаз, дейди. Башхалагъа жетген рахматлыкъдан анга да рахматлыкъ юлюш болур, дейди. Анас ибн Малик айтады. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа Аллаху Субханаху Тааладан буйрукъ келеди, дейди. Ол буйрукъну жерине жетдирирге. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Убей ибн Каабха барады. Убей ибн Каабха келеди да, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «Аллаху субханаху тааля манга, санга Аль-Баййина сураны окъургъа буюргъанд», — дейди. Аллаху субханаху тааля Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа асхабларындан бирине, Убей ибн Каабха, Аль-Баййина сураны окъургъа буюргъанды. Сора ол сураны окъуйма дегенде, Убей ибн Кааб сорады: «Аллаху субханаху тааля мени атым бламы сагъыннганд?» — дейди. «Манга окъу депми айтханды? Убей депми сагъыннганд?» — дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «Хау», — деп айтды, дейди. Анас ибн Малик айтад, Кааб ибн Малик кесин тыялмай жиляды, дейди. Убей ибн Каабны Аллаху субханаху тааля аты бла эсгерип, Убей ибн Каабха ма бу сураны окъур деп, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа буйрукъ береди. Муну келтиргеними баш магъанасы, Аллаху субханаху тааляны биз эсгерген заманда, Аллаху Тааля бизни къалай эсгергенин ангыларыбызны излегенме. Мен Аллаху субханаху тааляны эсгерген заманда, сен Аллаху Тааляны эсгерген заманда, атынг бла, атангы атасы бла сагъынып эсгеред, дейди. Ол не сыйды, ол не даражады? Бизни бир белгили адам, аты айтылыннган адам, бир бачама атыбызны эсгерип сагъынса, бизге къанатла чыгъып учарыкъбыз. Ол бизге сый боллукъду. Ол тамата мени атымы эсгергенди. Мени сагъыннган этгенди. Былайда адамны юсюнден хапар бармайды. Аллаху субханаху тааля жерни да, кёкню да жаратхан уллу патчахыбыз сени бла мени атыбызны эсгереди. Атынгы айтады. Жибрил эшитип тургъанлайына, Микаил эшитип тургъанлайына, Исрафил эшитип тургъанлайына, мёлейикле эшитип тургъанлайына атынгы сагъынады. Кимсе сен, сени атынг жети кёкню башында, мёлейиклени ортасында Аллаху Тааляны сёзю бла эсгерилирча, биз не этгенбиз? Аллаху субханаху таалагъа зикир этгенбиз. Жангыз да Аллаху Тааланы эсгергенибиз ючюн, анга махтау салгъаныбыз ючюн Аллаху субханаху таала бизни ол даражагъа жетдиреди. Къыйынмыды бизге, жарлы къуллагъа, Аллаху субханаху таалагъа зикир этген? Биз Аллаху субханаху таалагъа «Ля иляха илляллах» деген заманда, «Субханаллах» деген заманда, «Алхамдулиллях» деген заманда, «Аллаху акбар» деген заманда, бир харам затны эсибизге тюшюрюп, андан артха тургъан заманда, Аллаху Таалагъа бой салабыз деп, эки рекагъат намазгъа сюелген заманда, биреуленни тюз жолгъа чакъырабыз деп, бир уаз айтхан заманда, харамлыкъдан тыйгъан заманда, биз акъылыбызгъа келтиралабызмы бизни ол сагъатда Аллаху Таала атыбызны мёлейиклени ортасында сагъына турады? Быллай-быллай адам деп бизни сыйыбызны кётюре турады. Сора биз Аллаху Таалагъа зикир этген заманда кимни сыйы бегирек кётюрюледи? Биз Аллаху субханаху тааланы сыйына, даражасына сыймы къошабыз? Анга патчахлыкъмы беребиз, анга мюлкмю беребиз? Анга зикир этгенибиз бла биз не къошабыз? Алай кеси кесибизге биз не къошабыз? Аллаху субханаху таала бизге эсгергени бла бизни къаллай даражагъа кётюргенин биз сезалабызмы, ангылаялабызмы? Аллаху Тааланы эсгерген, анга зикир этген деген заманда акъылыбызда Аллаху Тааланы бизге зикири, бизни эсгергени деген сагъышыбызда тургъан къадарда Аллаху субханаху тааланы зикир этиу, эсгериу бизни не жюрегибизден, не тилибизден, не чархыбыздан бир жанына кетерикди деп ийнанырча тюйюлдю. Аллаху Субханаху Тааля жюреклерибизни да, чархларыбызны да зикирден толтуруп, аны бла байлап, Аллаху Субханаху Тааля мёлейиклени ортасында атыбызны сагъыннган таза къулладан болуучу Аллаху Тааля барыбызгъа насып этсин. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.